Perkara mo pi makan mi ayam di depan MCM saja pung rempong kaya mo pi pek. Hai warga, jadi to kali ini kotong selesai bagi-bagi takjil gratis. Setelah itu ceritanya kotong mo bukbar. Nah, ini kotong di masjid, tapi setelah itu kotong langsung pindah ke teman punya rumah di Poka, di Wailila situ. Rencananya habis bukber itu kotong mo cari mi ayam. Nah, kotong pung target itu mi ayam depan MCM. Beta singkat saja, ini kotong su selesai bukber dan kotong ada cerita-cerita, habis itu mo magrib dulu, setelah itu kita langsung mo OTW ke MCM. Seperti biasa, kotong pigi pake motor, tapi seng tau bagaimana ceritanya kotong pi pake oto pick up. Dan guys, ini tuh seru sekali, kotong pi pake pick up rame-rame, hanya mo pi makan mi ayam depan MCM. Karna beta bilang, daripada cape-cape kotong pake motor satu-satu baku tunggu, mending kotong pake pick up rame-rame. Dan ini tuh paling enak sekali, guys, bajalan dari Wailila ka depan MCM pake pick up. Pokoknya paling seru, guys, dan ini pengalaman terseru. Jadi, ini kotong mo OTW dulu, ini kotong siap-siap, semuanya pada naik. Kita duduk di belakang. Dan ini pengalaman pertama juga buat Bubit dan teman-teman lainnya. Oke guys, ini kita sudah perjalanan ke sana dan di sepanjang jalan tuh anak-anak lagi hafalan atau setoran gitu, guys. Masya Allah banget, guys. Ini kalo Kaka Maura liat isi video ini, pasti dia manangis ini, kanapa seng ajak dia. Sebenarnya mo bawa dia, cuma tuh waktu beta pigi, dia tuh ada tidor, guys. Sayang juga kalo kasi bangun dia. Oke, guys, dan ini tuh Gita, dia tuh mo badiri di pinggir mobil, guys. Tapi aman karna ada dia punya mama di samping par pegang. Jadi ini juga ada dia pung teman satu, Aida, dan Ahmad juga mo ikut, guys. Jadi tenang aja, ini ada ibu-ibu yang pegang kok. Oke, guys, ini singkat saja sudah sampai di depan MCM, di depan mi ayam baksonya. Sampe di sini samua tatawa abis karna serempong itu, guys, mo makan mi ayam. Oke, katong samua masuk dan masing-masing pesan. Setelah itu kita makan. Lalu habis makan sudah, kita lanjut pulang ke Laha, gitu aja, guys.